Nyang glak tanyoe kon nyan, bang. Cit ka ipeusiab ie dari rumoh. Watée bak teumpat keureuja jieb ie, piep rukok macam gajah guda deumpui pajoh. Watée woe u rumoh buka cit. Nyan nyang meujahanam dak buet ie. Jahanam. Allahumma laka sumtu cit. Pada manusia, bang, boleh kita bersembunyi. Tapi malaikat tahu betul perbuatan kita. Ya kan? Watée tanyoe tawoe u rumoh leumoh, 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 sapeue han ék sang-sang. Watée taduek lheueh nyoe lheueh kon, malaikat ka laén likot, "Oh, dibaneng nyoe." Ayo. Kalau hana ka hana ju, lagée biasa ju. Peugah ju bak inong tanyoe, "Lôn hana puasa, hana peukaboh ngon buka lôn, ka lôn buka awai." Nyoe buka, buka cit. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Sigohlom lôn tuan meulanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Pat na keusilapan dan keujanggalan dalam peunyampaian lôn tuan inoe eunteuk, kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Nyang keudua, nyoe malam nyoe tanyoe ulang-ulang kaji mantong. Nyang keulhée, nyoe dakwah tanyoe malam nyoe kakak abang ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Meunyoe han jeuet tawoe. Ilôn bahasa inoe hana gét jeuet. Ka 17 thon ibu bapak lôn berkecimpung di bidang dakwah, nyoe biasa lôn tuan memakai bahasa Barsela, yaitu bahasa Pantai Barat Selatan. Ha, meunan. Jadi nyoe malam nyoe dakwah tanyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Boh? Apabila na istilah nyang lôn sampaikan teuk nyang kadang ibu bapak kureueng muphom, ha, nyoe ka mulai ju biôh-biôh, boh. Na istilah kadang nyang lôn sampaikan nyang kadang ibu bapak nanti kureueng muphom. Ha, nyoe meunyoe na hal nyang lagée nyoe teuk paksa-paksa ju beumuphom, supaya bagaih seuleusai buet tanyoe malam nyoe. Ka lheueh meupaksa han item muphom kiban teungku, jak woe ju. Ha, bagaih awak nyoe woe, bagaih lôn woe lôn. Ha, meunan. Dah ya, nyoe ka tamulai. Kemudian nyang keupeuet, nyoe biôh apa abang, nyoe pi meunyoe jeuet, meunyoe han jeuet pi hana masalah cit, meunyoe jeuet. Lôn lakée bak ibu bapak malam nyoe izin lôn duek jeuet. Jeuet. Nyoe lakée meuáh abu, abi, gurée-gurée ban-bandum, pak-bapak, ibu, umi, tanpa mengurangi rasa hormat sedikit pun, nyoe lôn tuan duek inoe di ateueh, ibu bapak di barôh, di miyueb. Lakée meuáh, boh. Lakée meuáh, boh. Nyoe meuáh, boh. Meuáh, boh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Karim. Mangat tadu. Patôt keu awaknyan habéh péng-péng mita kurusi. Ngat duek. Adah ya. Nyoe tamulai ju ibu bapak. Nyoe tamulai ju. Insyaallah. Nyoe insyaallah hana treb tanyoe siat dong. Poh 11 bék na lé manusia inoe. Beukata, beukata mandum insyaallah. Insyaallah. Dah. Na WA dari salah satu mungkin panitia bak ulôn tuan. Malam nyoe geuyue peugah masalah Isra wal Mi'raj. Ha, geuh nyan. Jadi, dari judul acara tanyoe malam nyoe, menyambut bulan suci Ramadan. Supaya adil, nyoe jeuet keu adil. Isra takheun, Ramadan takheun, jeuet? Peuhan jeuet teuma. Dua. Dah ya. Nyoe insya Allah ujong untuk takheun tentang Ramadan. Tentang Isra Mi'raj ilée biôk. Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikatakan di dalam kitab Al-Mi'rajul Kabir, senada dengan apa yang geupeugah di dalam kitab Syekh Najmuddin Al-Ghaiti. Ya. Inan neukheun meunoe. Terjadinya Isra wal Mi'raj pada diri baginda Nabi tanyoe bertepatan pada malam Senin bak 27 buleuen Rajab. Malam Senin 27 buleuen Rajab. Jadi di malam itu Allah perintahkan malaikat Jibril geuyue jak tueng Nabi tanyoe. Meunan. Lam kitab Dalailul Khairat itu disebutkan, "Sa'ati syajaru nataqal hajaru, syuqqal qamaru bi isyaratihi, Jibrilu ata lailatal asra wa rabbu da'ahu li hadratihi." Pada malam nyan Allah perintahkan Jibril menjemput Nabi geutanyoe agar Nabi hadir ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi watée geuyue malaikat Jibril lé Allah, "Jibril, na lôn tuan ya Allah, jemput kekasihku Muhammad." Gét ya Allah. Geupakat ngon watée nyan lé malaikat Jibril dua orang malaikat yang lain. Jadi malam nyan jak tueng Nabi lé, tiga jak tueng Nabi. Ya, geupakat ngon watée nyan dua malaikat teuk. So, Mikail dan malaikat Israfil. Ya. Malaikat Mikail, malaikat Israfil. Berarti yang datang menjemput kekasih Allah ketika itu tiga orang, Jibril, Mikail, dan Israfil. Sampailah Jibril, Mikail, dan Israfil ke rumah Nabi. Bak malam Senin nyan abang ibu, lam riwayat geupeugah, Nabi tanyoe berada di rumah Ummu Hani. Ummu Hani nyoe adalah adik sepupu baginda Nabi, aneuk daripada paman beliau, abang daripada ayah baginda Nabi, yaitu Abu Thalib. Abu Thalib na aneuk inong geuh nyan yang bernama, yaitu dipanggil dengan Ummu Hani. Nan asli beliau itu Atikah. Na nyang kheun Fatikah, na nyang kheun Hindun, na lhée boh nan geuh nyan. Na nyang kheun Atikah, na nyang kheun Fatikah, na nyang kheun Hindun. Toh nyang beutôi Teungku? Ban lhée beutôi, sabab tanyoe pih hana inan watée nyan. Meunyoe na tanyoe mangat tatanyong. Tanyoe lagée nyoe jih kakak ibu ya. Ka hana ata tanyoe beutadeungoe ata gob. Bék ata tanyoe tan ata gob han tadeungoe. Nyoe ak nan ih. Nah. Jadi, di rumah Ummu Hani nyoe ada kamar khusus baginda Nabi. Na kamar khusus Nabi tanyoe. Mangat saboh dong. Wa dua boh congok dak sang deuh. Lagu weuet amat. Jadi, kamar inilah yang selalu dipakai oleh baginda Nabi. Dan Ummu Hani nyoe kakak abang, pernah diajak lé baginda Nabi untuk jeuet keu peurumoh Nabi. Pernah geuajak meukawen lé Rasulullah. Tapi Ummu Hani ketika itu menolak secara baik-baik. "Ya Rasulullah, biarkan saya menjadi adikmu dari dunia sampai ke akhirat. Sebab status seorang abang dengan adik tak akan pernah putus walau kiamat nanti terjadi. Tapi kalau seandai jih inong ngon lakoe, suami dan istri, ini bisa terpisah dan terputus ketika perceraian. Lôn hana ingin, ya Rasulullah, pisah denganmu. Bah keu lôn jeuet keu adik. Lôn bangga, wahai Nabi Allah, nanti dipanggil sebagai adikmu di akhirat." Jadi watée geukheun lé Ummu Hani lagée nyoe, Nabi hana geupaksa lé. Ha, lagée nyan, ka han katem ka keutan na lagée nyan. Ha, lagée tanyoe lagée nyan cit, nyoe tulak secara baik sebenarnya. Nyoe adék-adék lôn nyang keuneuk meukawen lagée nyan cit. Ha, meunyoe geutulak secara gét-gét, bék paksa lé. "Pak, lôn nak su keu aneuk bapak." "Kiban, Pak?" "Mantong jak beuet, Teungku, mantong jak beuet, Teungku. Bék jinoe, Teungku." "Kupreh, Teungku, kupreh." Hana payah preh. Mita laén ju. Meunyoe meuteumé nyang bak sampéng rumoh nyan. Singoh tawoe ngon rebon keunan. Inan keu teutahe-tahe, uma, geuh nyan. Walaupun rental. Dia kan beuhi cit agam. Ah, dah. Jadi malam nyan turunlah malaikat Jibril masuk ke rumah baginda Nabi itu melalui bubong. Nyoe beda kakak abang. Tanyoe jak meujamé u rumoh gob rot pintoe tatamong. Rot pintoe keue, rot pintoe likot pih han tatijeuet. Tapi Jibril malam nyan geujak cok Nabi, geujak meujamé bak Rasulullah rot bubong. Tahu bubong? Bubong. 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 Jak meujamé rot bubong dan rot bubong geutamong. Rot bubong geutamong. Meunyoe tanyoe bapak trok jamé rot bubong itamong, kira-kira ék seulamat jamé? Ngon kapak bui taruloh dari yub. Ya kan? Ketika sampai setentang dengan kamar baginda Nabi, terbukalah atap rumah baginda Nabi. Terbuka atap. Nyoe keunyoe na geupeugah lam saboh riwayat, "Pada malam itu terbuka atap rumahku." Rumahku yang geumaksud lé Rasulullah itulah rumah Ummu Hani. Ha. Nabi sedang terlelap di dalam keajaiban alam malakut malam nyan. Sebab Nabi tanyoe walaupun teungeut kakak abang, mata Nabi nyang teupet namun hati tak pernah tidur. Hati Nabi hantom teungeut nyang na teupet dua, walaupun mata Nabi itu terpejam, namun hati beliau senantiasa bertajalli kepada Allah. Kontak batin beliau dengan Allah. Nah, meunan. Dah, ya? Ka. Na gabai tu? Na gabai? Hana? Ha. Dah. Turun Jibril. "Assalamu'alaika ya Rasulullah." Ka jaga Nabi. Nabi cepat terbangun, bagah. Meunyoe tanyoe teungeut laén. Kon mata mantong teupet, até-até maté. Meunyoe itamong pancuri, habéh peue-peue nyang na, baru tateupeue. Beungoh baru habéh. Beungoh. Jadi dah. "Assalamu'alaika ya Rasulullah." "Alaikumussalam Jibril." Geutanyong lé Nabi tanyoe, "Jibril, sang mangat nyoe?" Tes. Tes, satu, dua. Mangat nyoe? Nyoe meugubum-gubum dak sui. Bah keuh nyoe mantong Teungku Son. Dek nyoe ni kiban, mana dapat mati nyoe. Tu na waktu, mati nyoe, mati. Mati, mati, mati. Ah, coba. Mangat nyoe sang. Jibril, geukheun lé Nabi tanyoe, "Jibril, kenapa melalui bubong? Keu jeuet rot bubong tajak bak lôn? Selama ini kau datang kepadaku bertamu melalui pintu, selayaknya manusia lain bertamu kepadaku. Tapi malam nyoe Jibril keu jeuet rot bubong. Pakon rot bubong? Hantom tapeubuet lagée nyoe Jibril." "Muhammad, sengaja kami malam ini, ya Rasulullah, datang kepadamu melalui atap. Karena nyoe hantom lôn peubuet nangka nyoe, Muhammad. Nyoe bertanda, ya Rasulullah, yang Anda lakukan malam ini juga satu perbuatan yang belum pernah engkau lakukan seumur hidupmu." Peue lôn peubuet Jibril? "Muhammad, Allah rindu kepadamu, ya Rasulullah. Allah mengundangmu untuk bertemu dengannya." Ngon peue tajak Jibril? Mudah Muhammad. Meunyoe saboh riwayat geukheun ibu bapak ka, geunyoe, geunyoe, geunyoe. Geumè lagèe nyoe. Kalau bahasa kamoe di Labuhan Haji, Aceh Selatan, geusaluk. Meunyoe na peue nan? Geunyoe, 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 peue nan nyoe? Pangke. Pangke. Meunyoe lagèe nyoe? Wah. Pangke. Jeuet cit pangke-pangke keuh. Teungoh-teungoh malam hai dam dakwa that. Geupangke Nabi tanyoe, geumè keu Nabi tanyoe watèe nyan u sumur Zamzam. Ketika sampai di sumur Zamzam, itulah pembedahan dada berlaku. Inan geuplah dada Nabi tanyoe lé malaikat Jibril, kakak, sebelum bertemu dengan Allah. Ini mengisyarah apa? Seorang hamba baru bisa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila batinnya kosong daripada uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabo, kriet, gob bloe moto tanyoe deumam. Gob meukawen aneuk tanyoe sijuek seu-uem. Gob meuteumé lakoe tanyoe hana mangat até. Nyoe meunyoe mantong na peunyakét nyoe lam batén tanyoe kakak, adak basah musalla, tamoe, tetap kita tak akan pernah dekat dengan Allah. Ini isyarahnya. Ya? Geupeugleh até Nabi. Geuplah dada Nabi srap. Dengan apa Jibril membelahnya? Dengan telunjuk malaikat Jibril. Ngon tunyok. Kon ngon seukin. Tunyok. Srap. Sa. Prap. Nyang hai tapike kakak abang, watèe Nabi geuplah dada lé malaikat Jibril nyan, Nabi tanyoe berposisi dalam keadaan sadar. Sadar Nabi tanyoe. Hana pingsan. Dan Nabi menyaksikan pembedahan dada itu. Nabi deuh neukalon watèe nyan peue nyang na lam dada baginda Nabi. Deuh kalon. Dan beliau saksikan apa yang dikeluarkan oleh malaikat Jibril, bagaimana hati beliau dikeluarkan oleh malaikat Jibril. Geukalon. Na mumang Nabi? Han. Na pingsan Nabi? Tak. Inoe keu tateupeue abang bapak lôn tuan ban bandum, bahwa Nabi yang kita akui sekarang sebagai Nabi akhiruz zaman, utusan daripada Allah, ternyata kon kaleng-kaleng nyoe keu lawak nyan. Makna jih peue? Bukan batinnya saja yang kuat, tapi beliau bermental seperti mental baja. Hana ureuëng lam donya nyoe nyang mental lagée mental baginda Nabi. Tak ada. Tak ada satu pun yang dapat menandingi mental baginda Nabi. Nyoe bék tanyoe, bék nyang laén tapeugah, tanyoe ilée bang. Tanyoe keunong usu buntu. Tajak u rumoh sakét, tajak bak doktor. Tapeugah bak doktor, "Pak, usu buntu, Pak, usu buntu," takheun. "Ilôn operasi, Pak." Éh ju nan, éh ju bak kurusi, bak kurusi éh ju. Yue éh tanyoe inan, silak bajée, cok seukin, iplah, hana ibius. Ék seulamat. Kon kareuna iplah ha maté. Kareuna teukeujot. Maté. Ya kan? Tak sanggup mental kita. Tapi Nabi dada nyang geuplah. Meunan geuplah dada baginda Nabi, diambillah ketika itu ibu bapak tuan ban bandum segumpal darah hitam yang ada di bawah susu kiri baginda Nabi. Geupeudeuh bak Mikail. "Mikail, saya Jibril. Tahukah engkau ini apa, Mikail?" "Ana Jibril." "Nyoe keuh nyoe Mikail bagian teumpat syaitan nyang na lam tuboh aneuëk Adam. Inoe iduek dengki, inoe iduek iri, inoe iduek khianat, inoe iduek angkuh, inoe iduek sombong, inoe iduek teukabo." "Ubeuek that Jibril, ci inoe mandum." Jadi, peuduek lam beugawan. Kemudian baru dikeluarkan hati baginda Nabi. Cok até Nabi geupeuteubiet, geucuco keu watée nyan tiga kali dengan air Zam-Zam. Maka tanyoe lam buka puasa nyoe kakak ibu, kalau na imon Zam-Zam, pertama sunnah kita berbuka itu dengan imon Zam-Zam. Pakon? Imon Zam-Zam nyoe ialah air yang paling mulia di dunia nomor dua. Nomor dua apa? Nomor dua ie nyang paleng mulia dalam donya nyoe, nyan ie mon Zam-Zam. Kon es teler. Mon Zam-Zam. Ma nyang phon peue nyang paleng mulia, Teungku? Yang pertama yang paling mulia di dunia ini adalah air yang keluar dari celah jari Nabi. Rot ruweueng jaroe Nabi nyoe, ibu bapak, nyoe na iteubiet ie, ibu. Sahabat yang dapat meminum air ini kon peunyakét zahir mantong nyang puléh, bahkan batin terkikis semuanya. Dub nan jeuet keu ubat. Ilôn Teungku woe-woe ilahan na cit ie bak ruweueng jaroe. Nyan keu ubat Teungku, nyan kon ie, reuôh. Bèk tajak cilet, seunak. Apa pertama dia ngon Nabi, hai tem. Nah, ya. Jadi dah itu. Jadi, ie mon Zam-Zam nyang dipakai. Maka ie mon Zam-Zam nyoe geukheun lam saboh riwayat, "Ma'uz Zamzam lima syuribalah." Ie mon Zam-Zam nyoe khasiat jih meunurot niet ureuëng nyang jieb. Kalau tajieb beuna beupuléh peunyakét, insya Allah puléh. Kalau tajieb nyan taniet beupuléh sakét kiéng, puléh sakét kiéng. Kalau tajieb nyan beupuléh sakét beuték, puléh sakét beuték. Kalau tajieb nyan tanyoe beuna keuturonan, insya Allah na keuturonan. Tapi beuna lakoe. Bèk jieb-jieb dah, hai tem. Tanyoe hana meulakoe, "Ya Allah, nang meunang, nang meunang, meunang, keu aneuk meusidroe meunang, keu aneuk meusidroe meunang. Meunang, keu aneuk meusidroe, ya Allah, meunang, keu aneuk meusidroe meunang." Tajieb. Nyan hai tem. Apakah Allah tak mampu memberikan? Mampu. Tapi Allah sayang keu tanyoe, han geujok. Karena tanyoe hana mampu lagée Siti Maryam sabar. Siti Maryam tak punya suami, tapi lahir Nabi Isa alaihissalam. Nabi Adam hana mak ngon ayah, na, mampu Allah berikan. Tapi tanyoe nyoe kon na kaitan sebab akibat atau sebab musabab. Meunan. Nah ya? Ka ya? Dah itu. Enteuk bèk peugah enteuk ie mon Zam-Zam nyan hana mujarab. Ilôn ka lheueh keunoe ka kumeugaôi Teungku ka, ilôn ka lheueh kujieb ie mon Zam-Zam, geutak treb ka kujieb ie mon Zam-Zam, soe mantong nyang woe umrah lôn jieb, di Banda lôn jak bloe lagée nyan cit, lôn lakée beuna aneuk meusidroe, keumudian meusidroe tan aneuk. Lakoe na, nyan nyang hana Teungku. Nyan kon ie mon Zam-Zam, tanyoe nyang hana paih. Nah, lagée nyan. Dah ya? Tanyoe nyang ka meukawen, kadang kakak ibu, siapa tahu, kakak-kakak, na nyang ka 8 thon kadang hana raseuki lom aneuk, meuubat rata sagoe u Medan, ho-ho ka tajak. Kemudian na nyang 12 thon ka, coba dengan ie mon Zam-Zam. Kon na gob-gob woe umrah nyan. Biasa kalau daerah kamoe ideh ibu kakak yo, gob woe umrah nyan na ureuëng jak peusijuek. Inoe na nyan? Na cit. Oh, sama. Sama. Kon tajak peusijuek ah. Enteuk kon geujok ie mon Zam-Zam. Na glah ubit-ubit bibée induek aki. Teutajép lé oi lé hangen lah nyan. Ubit. Inong lah. Nyan watée geujok jieb. Niet. Bismillahirrahmanirrahim. Beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah. Ka 15 thon ya Allah geutahek ku ka, beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah. Nyan jieb meunan. Enteuk kon na geujok saboh plastik teuk ah, lam plastik. Puwoe, jok keu lakoe nyoe ma. Gobnyan woe i lahan, gobnyan woe i lampôh, gobnyan woe keureuja, preh ju bak muka pintoe, nyoe jieb. Peue nyoe? Zam-Zam. Keupeue? Ka 15 thon bak kutanggong. Nah, jieb lakoe nyan, insya Allah. Insya Allah na. Tapi nyoe lakée meu'ah boh, lakée meu'ah boh. Tapi lôn kalon ie mon Zam-Zam nyang jok-jok lé awak nyoe hai patéh lé. Aléh nyoe ie mon Zam-Zam, léh ie mon gobnyan geujok geutanyoe. Ilôn ka agak ragu lôn bacut nyan. Tapi lagée nyoe kak, oh, ie mon Zam-Zam. Tapeugah ju, oh, ie mon Zam-Zam, bèk tapeugah kon, teungoh han geujok lé. Tanyoe han puléh keutan, troe ka jeuet. Ya. Cuman ka dijampu. Campur, ya. Sebab tanyoe nyang resmi puwoe ie mon Zam-Zam dari Arab itu, ibu bapak, yang diberikan oleh travel itu 5 liter. Taroklah lam tas tanyoe teuk na dua boh, lhèe boh pluek aqua nyoe. Ma 5 liter, 5 liter. Awak nyang jak peusijuek kon Kon biôk. Meunyoe tabagi biôk sapo han sép. Jadi payah tajampu. Model jampu beda-beda. Na nyang model cok 2 lite, peugleh bak, bak ie nyang peugleh ju. Ru keunan lam bak pudek san yu. Punoh bak, tinggai cawoe ntong ngon keunong. Meunyoe na gok nyang peusijuek tu tinggai cok ntong ngon ciriek. Na nyang laén embe raya nyan. Aduk aju, aduk aju. Imon Zam-Zam padahai seulite segala nyan. Nyang laén nyan imon roe mandum. Man jeuet lagée nyan Teungku? Jeuet. Na gadôh khasiat imon Zam-Zam Teungku? Han. Tapi meunyoe keunong imon Zam-Zam nyang tajép. Kadang watée jampu nyan hana keunong imon Zam-Zam tang nyan, ka keu imon ju. Itanyoe meukuboh-kuboh i babah taniet, teutap han item cit. Oh, pane item. Nah, meunan. Jadi, imon Zam-Zam walau sedikit tetap khasiatnya itu tak berbeda. Dah. Jadi kaya. Tanyoe sunat buka puasa nyan yaitu dengan imon Zam. Kita tamong ju bak puasa ju, kita ulang-ulang lom. Bak puasa sigoe-goe, keunoe sigoe-goe. Nah, lagée nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya, nyang ka nyan. Jadi ka lheueh geucucu até Nabi, geupeutamong balek, geupasok iman, hikmah, tauhid, makrifah juga kesabaran, geutôb balek, kemudian geustempel dengan stempel kenabian, berangkatlah baginda Nabi. Berangkat Nabi titah. Mayang dua rakaat, kemudian berangkat sembahyang di Madinah, sembahyang di Madian, kemudian sembahyang di Bukit Tursina, kemudian sembahyang di Baitul Lahmi, kemudian baru solat beliau itu di Masjidil Aqsa di Palestina sekarang. Nah, lagée nyan. Kemudian barulah turun Mi'raj. Turun Mi'raj. Jadi seumayang di Palestina nyang kakak ibu, saboh riwayat geukheun. Watée trok Nabi tanyoe ngon burak keunan u Masjid Palestina, ternyata di dalam Masjidil Aqsa nyan roh para nabi-nabi dan para wali-wali yang telah terdahulu sudah berkumpul semuanya. Cit tinggai preh baginda Nabi tu. Nyang laén ka habéh na mandum inan. Dubnan mulia baginda Nabi. Nabi tamong watée nyan geumé lé malaikat Jibril rot pintoe seuarah Yaman. Yaman teupat. Lewat Peureulak wék wie. Mapat tatupat Yaman. Han tatupat Yaman. Anton tajak bab. Dah. Pokok i Yaman ju ilée. Rot pintoe seuarah Yaman. Entang toh pintoe Teungku, hana kuteupeue. Pokok lam seujarah lagée nyan. Nyoe tapeugah tong. Meukata hom deh. Meunan tamong Nabi, semua roh para nabi dan para wali berdiri semuanya. Nabi masuk ke saf tengah. Saf depan, tapi di tengah. Ketika itulah malaikat Jibril azan. Azan malaikat Jibril. Itu azan, azan pertama. Jibril. Lheueh geuazan malaikat Jibril, meuhana teuk soe dong imum. Hana soe teujeuet dong imum. Man soe teujeuet dong imum nyang makmum Nabi ngon Rasul, soe teujeuet. Meunyoe model-model lôn, itak lé geulanteue lom kudong. Ya kan? Jadi, inan mupreh-preh. Nabi Muhammad menunggu Nabi Adam. Nabi Adam menanti Nabi Muhammad. Nabi nyang laén cit hana payah peugah lé, ata nyoe dua nyoe, nyang tuha ngon nyang keunulot. Sabab jih nyang leubeh dua, keutuha, keutulot. Bak teungoh nyan hana kira. Nah ya. Nabi Adam beranggapan Nabi Muhammad lebih layak menjadi imam. Nabi Muhammad beranggapan lebih cocok Nabi Adam untuk menjadi imam karena beliau orang tua, berkah banyak sekali pada beliau. Preh-preh, kalon-kalon, kalon-kalon, kalon-kalon. Sama lagée tanyoe bak meunasah, atau bak masjid. Lheueh seumayang, lheueh azan maghrib, selesai azan maghrib, tanyoe keuneuk dong imum, takalon u likot, na abu i likot. Kon tayue abu keuh? Abu, abu imum abu. Bék, engku ju. Hana bék abu, cit abu, abu. Engku ju. Abu ju. Engku ju. Abu ju. Engku ju. Abu ju, engku ju, abu ju, engku ju, abu ju, engku. Igoe kaya azan Isya. Abu ju, engku ju, tanyoe. Nyoe sifeuet nyoe lagak, nyoe tawadhu nan nyoe, merendah diri. Merasa orang lain lebih mampu untuk menjadi imam. Lagak seubeutôi sifeuet nyoe. Bagi seorang imam penting sifat ini. Bék ka meutaju-taju ju tanyoe. Bagi tanyoe adék nyang jak beuet-beuet lagée nyan cit, jangan menganggap kita yang lebih baik. Bék taanggap droe tanyoe, doa tanyoe nyang paleng diijabah. Keutika na ureuëng laén yue tanyoe meudoa, hambo aju, bék lagée nyan, tulak ilée. Ya. Nyoe kadang-kadang na anggapan lam batén peue, hana sah meudoa, hana cocok. Peue-peue kheun. Meunyoe kon lôn meudoa, sapeue kon? Pane na lagée nyan? Hana bisa lagée nyan jih. Jadi, beuna sifeuet tawadhu, merendah diri. Menganggap bahwa diri kita itu tak lebih mulia daripada orang lain. Begitu. Nyoe lagak nyoe. Cuman ingat, bila kita berdiri di posisi imam, jangan terlalu tawadhu. Soe meurumpok tayue dong imum, anco. Lheueh azan Maghrib, na gob woe ilahan, japok sawét. Piôh seumeujid inan, seumayang inan. Ungku, ungku, ungku. Ilôn hana jeuet, Teungku. Meurunoe-runoe, Ungku. Bak imum hana teumpat meurunoe inan. Untuk berdiri sebagai imam tak ada surah belajar di sana. Beuka jeuet barô dong imum. Hana meurunoe. Walaupun makmum di likot meusidroe hana itu'oh seumayang, tanyoe pih tan tatu'oh, han jeuet tanyoe dong imum. Kiban cit, Teungku, maséng-maséng seumayang. Bak imum nyoe bang hana istilah daripada hana laén, hana istilah nyan. Daripada buta gét juléng, daripada putôh gét geunténg. Hana idong bak surah imum teuntang nyan. Imum kiban, Teungku, daripada buta, gét buta aju, bék lé juléng-juléng. Daripada putôh, gét putôh aju, hana payah geunténg-geunténg. Ilôn, Teungku, kon, ulôn jak u masjid, kemudian ujeuen, kemudian trok u meunasah inan ujeuen, ka meugreb, kemudian na peuet kamoe inan. Kemudian kamoe preh-preh, Teungku, hana trok-trok bak ujeuen teuga that. Kemudian lheueh nyan lôn peugah bak ngon azan ju, dan trok, Teungku. Kemudian hana cit trok, Teungku. Peugah lé awak nyoe bang imum ju bang. Lôn dong lôn imum, Teungku, tapi Fatihah lôn hana tupat, Teungku. Tahiyat lôn hana timang, Teungku. Daripada hana laén, Teungku, jeuet lôn dong lôn imum, han jeuet. Huköm haram. Jadi kiban cit, Teungku, maséng-maséng. Ilôn na ngon lôn sidroe cit hana itu'oh seumayang, Teungku. Itu'oh dong jih. Hana bisa, kiban tanyoe nyoe jeuet keu sopir sementara mobil tak bisa kita bawa. Seumayang nyoe ibarat moto, tanyoe nyoe ibarat sopir. Moto han jeuet tamé, bisa daripada hana laén. Nyang kon-kon buet. Geutanyoe tajak u Banda Aceh. Tarental moto. Nam tanyoe lagée nyan. Rebon. Menyambut bulan suci Ramadan. Beurangkat keudeh. Rét péng 2 juta sapo. Nam droe 12 juta. Rental moto. Nyang lagak rental. Oke. Dari nam droe nyan meusidroe hana carông mé moto. Moto ka lheueh meurental. Moto ka na. Soe mé hom. Jadi, tamita sopir. Oke. Mita sopir. Ikah ka tem jak intat kamoe u Banda? 3 hari. Gajimu 1 juta sehari. 3 uroe, 3 juta. Kheun lé sopir, mau. Tem. Cok DP lah 1 juta. 2 juta teuh woe. Oke, berangkat. Karena sopir lalu kelelahan, sidroe. Teungoh mangat geumé moto, trok bak Gunong Seulawah, ilap angén. Keujeuet kah? Angén, bang. Biasa, biasa lagée nyoe, bang. Makin manyang riék, makin ilap ju. Trok bak puncak, abéh. Iteumeung parkir moto lé supir, itarek rem jaroe, pupre gigoe, meulinggai. Itanyoe nyang na ikeue, ban tageue nyoe hana imumet lé. Allah ka maté. Nyoe kiban. Bisa surah daripada hana laén inoe? Kheun lé nyang i likot, "Bang, bang tong ju mé moto, bang. I bang kon biasa bang mé moto héng i gampông. Gah moto nyan rak sama ngon traktor jih, bang. Ban teugon-teugon ijak aju teuk. Ci ujoe teugon. Han udeb lom manyét nyoe." Hai tem. Jadi kiban cit lagée nyan Teungku, meunyoe ka lagée nyoe posisi, peutron manyét. Lheueh nyan, tulak moto bak binéh. Lheueh nyan, peumaté moto, tôp pintoe, duek ju binéh jalan. Cit nyoe jih. Ndak bisa. Ha, geuh nyan dah. Salatlah Nabi dua rakaat, sampai watée nyan geumat jaroe Nabi tanyoe, bah, berangkat Nabi ke depan. Mulai dari sinilah Nabi itu digelar dengan Imamun Nabiyyin, imam para nabi na, imam para nabi-nabi. Dah itu. Dah, Kak? Lheueh nyan? Dah, berangkatlah Nabi Mi'raj. Sebab Mi'raj itu dasar pertamanya itu dari Masjid Palestina itu, Masjid Aqsa, sampai nantinya yaitu ke Mustawa, yaitu Aras Kursi. Jadi, watée geuék Nabi, geuteubiet u luwa Nabi, kemudian geujok ie lé malaikat Jibril tiga air. Air putih, air susu, ie arak. Riwayat laén peugah dua boh ie, ie susu ngon ie arak. Riwayat laén peugah peuet. Ie susu, ie madu, ie arak, ie putéh. Dah. Tapi tacok nyang biasa mantong, nyang peugah lé, nyoe nyang ka gurée-gurée tanyoe peugah. Bék jeuet keu hai jeuet enteuk, keu masalah. Dah. Kemudian Nabi ketika itu mengambil susu. Bismillahirrahmanirrahim. Geujieb lé Nabi. Geukheun watée nyan peue? "Sadaqta wa barakta ya Muhammad, laqad asabtal haq." Beutôi gata ya Muhammad, memang engkau orang yang dipilih Muhammad, orang yang diberkati ya Rasulullah. Benar, benar engkau ya Rasulullah. Pakon Jibril? Muhammad, meunyoe tajieb ie putéh bunoe Muhammad, maka umatmu nanti akan tenggelam dalam lautan kemaksiatan hingga mereka lupa untuk bertaubat kepada Allah. Meunyoe awak nyoe, meunyoe gata jieb ie nyoe bunoe Muhammad, ie arak, maka umatmu nanti akan mabuk dan terlena dengan keindahan dunia hingga mereka lupa bahwa akhirat tempat yang kekal bagi mereka. Untông ie susu tajieb Muhammad. Ie susu nyoe Muhammad baik untuk tubuh. Maka jih Muhammad, seugét-gét, seuhanco-hanco umat gata Muhammad, seubrok-brok umat gata Muhammad, tetap suatu saat akan ingat dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seuhanco-hanco umat gata ya Rasulullah, situngang-tungang umat gata ya Muhammad, suatu saat pasti dia akan ingat kepada Allah. Terbukti ucapan malaikat Jibril sampai sekarang. Tungang tanyoe bang, batat tanyoe, seumayang han tatem, puasa han tatem. Tapi watée tamong lam ruang ICU, keu soe teuingat tanyoe? Allah, Allah, Allah. Nangka nyoe maté mak nyang han tem seumayang. Tapi keu Tuhan teuingat. Watée geumpa keu soe teuingat tanyoe? Tuhan. Ilaha illallah, la ilaha illallah, ya lé geumpa. Malaikat deungoe, deungoe lé malaikat, "Eh, kah." Ya. Tetap teuingat tanyoe keu Tuhan. Ibu-ibu lagée nyan cit. Seumayang tan mupake ngon lakoe tiep uroe. Kheun keu gob cit hana libur. Tapi watée geumpa, awai gobnyan kheun Tuhan. Ya kan? Jadi, sebejat apapun kita, kenapa? Itu efek daripada susu yang Rasul minum dulu. Setidaknya, setidaknya, walaupun kotor batin kita, masih tersisa, yaitu kebaikan-kebaikan dengan sebab itu. Nah, geuh nyan. Ka kan? Dah, berangkatlah Nabi ketika itu naik Mi'raj, sampailah Nabi langit pertama, kedua, ketiga, keempat, singkat cerita, bék hana tateumé cerita masalah puasa, kemudian lheueh nyan sampailah Nabi ke Sidratil Muntaha. Inoe keuh Nabi diajak oleh malaikat Jibril main ke surga. Lam syurga luar biasa, kakak. Ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala qalbin basyar. Sesuatu yang tak pernah ditengok oleh mata, tak pernah didengar oleh telinga, tak pernah terlintas di hati dan pikiran manusia. Luar biasa lam syurga, kakak ibu. Teungku ka lheueh jak? Gohlom. Tapi sampai kheun lé Nabi, Lam syeuruga nyan kasurnya empuk. Kasur-kasurnya itu wa furusyim marfu'ah. Kasurnya itu empuk. Kon spring bed, double bed. Kalau spring bed nyoe tagrôp inoe kon inoe-inoe teuh goyang. Meunyoe kasô idéh tagrôp inoe bak loteng meuleukek nyoe. Na mangat. Kemudian para bidadari, cantiknya luar biasa. Nyoe para bidadari, ibu bapak, tuan bandum. Nyoe lakée meu'ah, ibu, boh lakée meu'ah, boh. Nyoe minta maaf, minta maaf sekali. Bukon hana adé malam nyoe kon. Bidadari nyang geukalon lé Nabi dalam syeuruga nyan kakak, nyan óh hana keu awak nyoe. Nyang khusus keu kamoe agam. Mai kamoe inong peue cit nyang na teungku, hana sapeue na. Man kiban cit, hana kiban-kiban. Manjadi, hana jadi-jadi. Mai kamoe, hom. Nyang mangat ta agam teungku, nyang kon urusan lôn. Lôn kupeugah lagée na. Cuman inong nyang na, inong. Nanti di akhirat akan menjadi ratu bidadari. Nyoe mandum-mandum singoh awak nyoe akan jeuet keu ratu bidada. Mudah-mudahan nyoe keu nyoe ratu-ratu bidadari di akhirat singoh. Amin. Pi lakée meu'ah cit kakak. Kon model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari. Maksud jih kon lagée nyoe, awak nyoe, awak nyoe cit, nyan. Awak nyoe, awak nyoe cit. Cuman lagak lom awak nyoe, kon lagée nyoe. Nyoe, kalon nyoe. Wajah penuh dengan penderitaan mandum. Dua uroe tu, dua uroe tu puasa. Kan? Cantik lagi kalian nanti. Bidadarinya meunyoe geujieb ie lagée nyoe, rok ruku ngon deuh takalon itron ie. Itanyoe deuh. Kalang na inan. Ya kan? Cantik bidadari itu. Kalau ratu bidadari, kon rok ruku tong deuh takalon itron ie, rok ruang deuh takalon. Cantik kalian nanti, insya Allah. Insya Allah cantik kalian. Mudah-mudahan seorang perempuan yang mau sholat ketika sampai waktu sholat dan tak boleh berhalangan. Trok bulan Ramadan item puasa, taat kepada suaminya, menjaga kehormatan dirinya. Empat ini dia lakukan, insya Allah dakhalal jannah. Tamong syeuruga rot pintoe nyang toh galak itamong singoh. Awak nyoe hana peureulée le tajaga, peuet. Mayang, puasa, mat-mat ngon. Jaga kehormatan dirinya. Selesai. Amal sunnah teungku, ada hana pih hana peue, kadang le peubuet laén. Kon hana peue maksud jih, peuet nyoe mantong. Patok mantong peuet nyoe. Trok watée seumayang, leuhok seumayang. Dan benar cara solat kita menurut tuntunan syariat. Trok buleuen Ramadhan nyoe singoh puasa. Bék hana puasa. Sabab nyang mangat hana puasa, inong, hana tateupeue. Ngon ié ujoe kuah dong, trôi. Trôi. Meunyoe kamoe agam, peue lom nyang piep rukok, meukarat biôk hana puasa. Iteupeue lé aneuk. Nah, ibu-ibu. Kemudian yang keulhée, taat kepada suaminya. Selama suami belum memerintahkan kepada kemungkaran, kemaksiatan, taat ju, taat ju, taat, taat, taat. Taat. Patéh dong. Ilôn lakoe lôn hana seumayang teungku, kiban lôn taat bak lakoe lôn, lakoe lôn hana seumayang teungku. Geuh nyoe kakak, masalah lakoe hana seumayang nyan urusan lakoe ngon Tuhan, kon urusan tanyoe. Urusan tanyoe taat. Ilôn han ék kuat taat bak lakoe lôn, mudah-mudahan nyan lakoe han ék kuat taat, ku kupéh-péh hak bintéh lakoe-lakoe, keudeh hana meukeupeu lakoe. Apéh ju, péh ju, na lakoe lôn. Ilôn urusan lôn malam nyoe lôn peugah, meunyoe keuneuk jeuet keu ratu bidadari, peuet. Mayang, puasa, taat bak lakoe. Kemudian yang keupeuet, menjaga kehormatan dirinya. Itu selesai. Taat bak lakoe nyoe toh teungku bagian jih, hana bungéh-bungéh. Hana babah lagée babah baneng. Nyoe puasa ka toe. Nyoe puasa nyoe buleuen deuk, buleuen grah, buleuen hék. Amarah cepat muncul. Marah cepat timbul. Beungéh bagah, degé bagah. Nyoe peuteun. Karak-rak degé nyoe keu lakoe, "Uyui, uyui, syuruga, syuruga, syuruga," keu nyan. Mat nyoe, "Syuruga, syuruga, syuruga." Ha, keu nyan aja. Peuteun, peuteun. Ha, ya? Peuteun, peuteun. Ha, keu nyan. Kemudian menjaga kehormatan dirinya apa? Na izin tanyoe teubiet dari rumoh bak lakoe tanyoe. Izin ada dua. Ada izin ma'ruf, ada izin yang tak ma'ruf. Na nyang hana payah talakée izin tapi ka na izin bak lakoe. Toh contoh, ka na izin, hana payah lakée izin. Toh contoh, jak bak keudè bloe boh tomat, jak bak keudè bloe capli, jak bak keudè bloe eungkôt, jak bak keudè tajak bloe nyoe, tajak bloe jih, peukakah-peukakah dapu. Nyan hana payah lakée idin. Ka na idin. Meunyoe trok bak nyan talakée idin, nyek-nyek dak tanyoe. Siuroe trok ma 25 goe lakée idin, ilap lakoe tanyoe. Bang, jak bak keudè saya bang, boh tomat ka habéh bang. Ka jak aju. Woe bloe boh tomat. Bang, tempe hana lé bang, jak bak keudè sak teuk boh. Ka jak aju. Woe inan, bang, minyeuk gas ka habéh bang. Kujak sak teuk boh. Ka jak aju. Nyang ka mulai ék tensi lakoe nyoe. Woe inan, bang, bawang ternyata tak ada lagi di kulkas, bang. Bentar lagi adik pergi, bang, ya ka peutak aju. Nyang ka ilap lakoe nyoe. Jadi, bèk meunyek-nyek dak cit. Nah, lagèe nyan. Ndak indah juga. Dah ya? Jadi, ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sebab keunoe, kalau tajak beungoh tawoe seupôt lakée idin, tajak beungoh woe cot uroe lakée idin, sebab kamoe bèk meugadôh awak nyoe. Sebab kakak ibu, ini nyoe bang lakée meu'ah buka rahsia biu buh. Nyoe sebetul rahsia tanyoe. Seubingkeng-bingkeng kamoe agam, seubagah-bagah beungéh kamoe agam, seubrok-brok akai kamoe agam, i kamoe seubeutôi jih hanjeuet reunggang cit ngon awak nyoe. Hanjeuet jiôh seubeutôi jih. Cuman apalah daya, karena keadaan menginginkan kami demikian. Kalian tinggal di rumah, kamoe lam lampôh sawét. Seubeutôi jih han ék kamoe jak keudéh mangat i rumoh. Palét-palét ngon awak nyoe inan. Keubukti toh, ci kalon. Meunyoe teukeudi lakoe tanyoe woe i kantô, lakoe tanyoe woe teumpat keureuja, trok u rumoh, tanyoe hana inan. Nyang na aneuk, nyang phon tanyong lé lakoe tanyoe peue? Mak kah pat? Kon mak jih. Padahai beuklam lheueh paké. Tapi nyan tanyong cit. Kamoe sayang keu awak nyoe. Sayang kami kepada kalian. Cuman kalian aja yang nggak ngerti. Ya kan? Untuk kamoe peumeungerti rasa sayang keu awak nyoe ka agak brat bacut. Sayang kami kepada kalian. Luar biasa. Bukti leubeh sayang kamoe keu awak nyoe dibandingkan keu aneuk nyang kamoe lakoe. Kamoe lakoe. Sayang kamoe keu inong dibandingkan keu aneuk. Kamoe woe i lahan, woe dodoh sawét. Meunyoe kamoe kalon aneuk kamoe iduek lam pangke teutangga, hanjeuet keuhai kamoe. Teuseunyum kamoe lom, "Makasih, Bang," deungon. Tapi meunyoe kamoe woe dari lahan, kamoe kalon awak nyoe lam pangke teutangga. Nyang ngon dodoh sawét kamoe rhuloh ruang awak nyan. Nah, sayang kami kepada kalian. Sayang kami. Luar biasa. Cuman kami tak pandai menampakkan rasa sayang kami. Udah dari sononya dulu kayak gitu. Ngerti-ngerti ajalah kalian. Ya kan? Kalaulah kamoe agam bisa jujur, nyoe minta maaf, bah, nyoe minta maaf, hana mandum pih, yo. Kalau awak nyoe gét akai, kemudian kamoe timang cara kamoe peutimang awak nyoe, leubeh sayang kamoe awak nyoe keu kamoe daripada keu aneuk. Kalaulah kami bisa jujur, na ureueng teumanyong. Awak nyoe meulahé umpama jih. Karat. Peugah lé doktor, "Pak, nyoe, Pak, meunyoe teukeudi tapeuseulamat aneuk meuninggai mak. Teukeudi tapeuseulamat mak meuninggai aneuk, toh gét Pak, Pak?" Meunyoe bisa kamoe jaweueb, meunyoe tem kamoe jaweueb, tapi hana beurani kamoe jaweueb. Leubeh gét beurangkat aneuk ju mak ai beutinggai. Bah keu mak ai dong seulamat. Nyang keu leubeh bisa. Kalau inong han trok lagèe nyan, Bang. Inong leubeh sayang keu aneuk daripada keu tanyoe. Nyoe na ureueng tanyong, "Kak, toh gét bawai meuninggai bang ngon meuninggai aneuk, Kak? Toh gét meuninggai bang ilèe ngon meuninggai aneuk?" Meunyoe bak kak bah ki beurangkat bang kah ilèe. Meunyoe model-model bang kah 10 kak teumé kantô. Tak ancu buet, tak ancu. Inong hana tak peureulèe keu tanyoe seubeutôi jih, Bang. Sikit aja perlu dia kepada kita. Ndak lebih. Oh, endong. Makai, Nyang ramé baper bawa perasaan, itu biasanya itu laki-laki, bukan perempuan. Tanyoe meunyoe paké ngon inong, tanyoe hana mangat até, baper bawa perasaan. Bu hai tapajoh, kupi hai tajieb, ngon lagèe takalon rimueng. Taduek hana paih, keureuja hana beureh, ci ujoe bang lheueh mupake ngon inong jak u lahan, ék keureuja peue han? Hana. Tacok lé boh sawét. Na lé bak tacok taduek lé tabalot lé rukok piep lé. Nyan mata boh sawét até bak nini pelet u rumoh. Sudah kada tupo. Ya kan? Tapi kalau lagak cara peuleueh tanyoe jak keureuja, maka jih rezeki seorang suami tergantung bagaimana cara istri melepaskannya ketika berangkat. Nyan tergantung dak kakak. Ini sebenarnya ucapannya sepele. Tapi ini, nyoe lakèe meu'ah bang, tabuka ju rahsia tanyoe malam nyoe. Sebab awak hana umpo bi. Tergantung that bak kamoe, bak awak nyoe. Kalau timang cara awak nyoe peuleueh kamoe, ngon seunyum awak nyoe peuleueh kamoe, oh ya Allah ya Karim. Kalaupun keureuja kamoe EU atau dodoh sawét, Dek, nyoe bang, bang jak aju boh, awak nyan ka ipreh ideh lampôh, ideh lahan. Dodoh sawét sijih biôk teuk. Gèt beugok-gok bang. Nyan teuk kalon-kalon uyueb. Tem dodoh sawét nyan kalon-kalon wateuh. Bèk singoh tingkeh lé boh sawét lagèe uroe nyan haiek lôn bang. Sayang that lôn keu droeneuh. Nyang meunyoe trok keudeh kamoe nyoe model lagèe nyoe awak nyoe cara piléh. Oh ya Allah ya Karim. Seumangat kamoe dodoh di seumangat. Nyan kon boh tuha pucok-pucok sawét kamoe peutron. Seumangat kamoe. Seumangat. Pakon? Karena kami bekerja itu untuk membahagiakan kalian. Tapi betapa banyak suami yang baper bawa perasaan sampai pijut badan-badan ni. Maka isi kalon bang, rab 80% aneuk ureueng Aceh tumbon inong lakoe. Tumbon inong lakoe, ci kalon. Inong 40 kilo. Lakoe 40. Até woe rumoh meutapi-tapi, meutapi-tapi. Nyoe pakon keu lagèe nyoe? Hei, kenapa demikian? Batin tersiksa. Iya, ya? Kayaknya beda ngon inong. Inong meunyoe mupake ngon lakoe, maki ék pajoh bu. Tamah-tamah ék pajoh, maka tumbon aju-aju jih. Tapi nyoe jih keublem cit bagi tanyoe bang. Meunyoe that-that tumbon inong, gura cit buet nong. Tapi tapike ukeue. Teukeudi saboh masa inong tanyoe sakét, tatingku cit ka hai. Nyang payah taolah cara tanyoe. Meunyoe teukeudi sakét, ét bak leuen beu ék tamé. Meunyoe 80 jih tanyoe 40, tatingku cit ka hai ya. Meunyoe takarat tingku, lagèe keunong bakong peuet bak tanyoe. Hoyong tanyoe keunyoe. Ya kan? Tapi na cara bak lôn saboh. Nyang inong-inong tumbon, tanyoe lakoe-lakoe pijut, bloe grek saboh-saboh. Bèk awak nyoe pakèk untuk tulak boh sawét. Grek barô ju bloe peuduek binéh teumpat éh. Nyoe ka mulai sakét-sakét inong tanyoe. Enteuk meunyoe keunong inong seusak, seusak nafas, kiban. Awak nyan hana peugém. Nyoe solusi satu-satunya. Inong seusak, tatarek bak aki, tahila. Tatingku cit ka hai, inong seusak hanjeuet mumek jih. Lagèe nyan peue? Takeuneuk tingku, hai. Jadi kiban cit, peutimang ju grek binéh teumpat éh, gulé ju keunan. Tinggai ju tanyoe. Enteuk trok bak moto, hom, pakai jeuet-jeuet deh. Nyan lakèe meu'ah kak, lakèe meu'ah kak. Nyoe kon lôn hina-hina awak nyoe kon. Itu satu-satunya cara, tak ada lah cara lain. Bloe ju grek saboh-saboh. Ngoh beungoh beuna ju ah. Merek Arko lagak ah. Dah ya? Ah, coba kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Kembali ke persoalan kita tadi. Nah. Pada dasarnya, seseorang itu akan duduk di surga Allah bagi seorang perempuan itu mau melakukan empat hal. Kemudian, nyoe ingat beugèt kakak. Apabila awak nyoe leubeh awai tamong syuruga dibandingkan kamoe. Lakoe nyoe. Nyoe peureulèe taingat. Apabila awak nyoe awai tamong syeuruga, kamoe teulat. Mau ataupun tidak, rela atau terpaksa, kalian mesti menunggu kami keluar dari neraka. Musti awak nyoe preh kamoe. Sabab pakon? Lam syeuruga untuk awak nyoe nyang na bidadari. Hana bidadara. Bidadari inong. Ma awak nyoe pih inong. Preh keu singoh lakoe nibak pintoe inan. Kheun lé bidadari laén, "Treb that goe bang trok kak, bang kah ipiôh lam nuraka siat bak ngon ih. That jai ngon bang kah. Wak meu'en chip na, wak meu'en slot na, ngon pancuri tujoh pih na cit, bang kah keunan cit teugoe-goe ilôn." Padahai kon lakoe tanyoe piôh bak gob. Peucit, cit gob piôh bak gobnyan. Ya kan, teungoh wak-wak kupi nan. Ya kan? Makanya kakak ibu, berbeda dengan kami. Meunyoe awak nyoe teulat tamong syeuruga, kamoe awai, nyan beda. Beda surah. Kalau kamoe awai tamong syeuruga, awak nyoe dudoe tamong nuraka ilée, nyan hana kamoe preh awak nyoe. Nyan lakée meu'ah. Pakon? Karena kamoe saboh teumpat éh na geujok lé Allah Taala tujoh droe bidadari untuk pendamping kamoe. Man ka na tujoh droe kamoe preh awak nyoe. Bak awai lom. Lakée meu'ah. Awak nyoe teubiet-teubiet han keutan ni keudeh. Kamoe ka na ideh. Maka dak jeuet kalau bisa kita memohon ngon berkah Ramadan yang sampai kepada kita, teukeudi tamong syeuruga singoh, beumeusigoe tanyoe ngon lakoe tanyoe. Mangat! Awai lakoe ilikot nyan tanyoe, "Oh ya Allah ya Karim." Lagée nyan geutimang lakoe nyoe lé malaikat beurat sebelah kanan, "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong lam syeuruga ngon keuseulamatan. Alhamdulillah, makasih malaikat, sama-sama keu lé malaikat. Rangkat keu syeuruga ilikot nyan kon ék ma tanyoe. Inong. Lagée nyan geutimang tanyoe taduek keu tadong keu inong, itron blah neuen cibiuk, "Ya Allah, ya Karim." Kakak sama that ngon nyang awai bunoe kak, saboh rumoh malaikat. Itu suami saya malaikat. Sama-sama mengingati kami ketika hidup di dunia, watée lôn hana seumayang, lakoe tukang peuingat, watée lakoe hana seumayang, lôn tukang peuingat, lôn kudeungoe kheun lakoe lôn, lakoe lôn pih deungoe cit kheun lôn, geudeungoe cit kheun lôn. Maka jeuet keu lagée nyoe kamoe, kak, kak seutôt ju lakoe kakak. Trok lam syeuruga bahagia tanyoe. Tapi meunyoe aséng-aséng, oh. Lakoe lam syeuruga tanyoe jab blah wie treun. Hana umpeu ju. Maka nyoe kakak ajak. Maka sebenarnya bukan satu kewajiban bagi seorang istri itu mengajak suaminya itu untuk taat. Tidak. Salah saboh jih untuk seumayang. Pakat lakoe nyoe seumayang. Pakat lakoe nyoe seumayang. Sebab na seubahagian lakoe nyoe kakak hana han geutem deungoe lé kheun teungku. Tapi haba awak nyoe geudeungoe. Ramé kamoe lakoe nyoe kon kamoe deungoe kheun awak nyoe, sebab kamoe yo keu awak nyoe. Peugah, "Bang, seumayang, Bang." Peue urusan kah? Nyoe kon masalah urusan lôn, Bang. Lôn hana seumayang kon desya kah? Hana kah tanggong desya lôn? Peue urusan kah? Masalah ikon nyan, Bang. Bang hana seumayang. Singoh bang tamong nuraka. Ma lôn tamong nuraka, peue urusan kah? Nyang jeuet keu urusan lôn, Bang, pintoe syeuruga lôn yue tapak, Bang. Ma meunyoe bang tamong nuraka kon ngon pintoe lôn, Bang, mé keudeh sigoe, ma ilôn ho kutamong. Ka payah kuteudong. Geuh nyan. Coba kalian ajak suami kalian sholat, insya Allah item. Insya Allah geutem. Lagée nyoe, cuman cara ajaknya itu dengan lemah lembut. Bék dot-dot. I kamoe agam pantang awak nyoe dot, walaupun kamoe salah, meunyoe teukeudi awak nyoe dot, teutap kamoe balah dot. Eh, mayang, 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 mayang. Ka tuha hana malée hana seumayang. Nyoe meunyoe lagée nyoe cara pakat seumayang, itu biet su kamoe peue? Mayang ma keuh. Ka seumayang kah? Sang-sang syeuruga nuraka tanék keuh. Nyék-nyék dak ka kutapi cuma kan. Ya kan? Lagée nyoe. Tapi coba cara lemah lembut kalian ajak kami sholat. Oh ya Allah ya Karim. Woi non tu. Lakoe ka geuéh. Tanyoe syedara teupeue lakoe tanyoe hana seumayang. Ai lakoe tanyoe. Dari phon akad nikah ngon yah tanyoe trok jinoe meuhareuem hana sujud. Cit hantom sujud. Woi, inoe teuk takalon lam kama ka teuéh keu nyan. "Assalamualaikum, Bang." "Salam." Hana banyak deungoe dakwah, Bang? Na deuh kah? Leukot dong. Awai dak, Bang, woe? Awai biuk. Keujeuet awai dak, Bang, woe? Hana mangat. Nyan bang éh ju, rencana éh ju. Mangat bagah beudôh teungoh. Seumayang Isya ka lheueh, Bang? Nyan tong tanyong, cit tateupeue tan. Mayang Isya ka lheueh, Bang? Kon malée nyan, nyek, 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 jumpa éh tadi kan. Nyan bèk paksa lé. Beungoh singoh ulang lom, beungoh singoh. Preh mantong, preh mantong, poh padit ka nyang beudôh. Preh mantong poh padit ka nyang beudôh. Poh 8, peugah poh 8. "Bang, suboh ilée, Bang." Hana geuseumayang. Bèk paksa. Leuhô ulang lom. "Bang, leuhô ilée, Bang." Asar lam kama manoe. "Bang, bèk tuwoe tueng seumayang asar, boh." Ci ulang nyang model lagèe nyoe, kakak, bèk trép 15 uroe jeuet, 15 uroe jeuet. Lôn yakin, kakak, sibatat-batat lakoe teuh teutap item seumayang. Teutap geutem seumayang. Keucuali kon ureueng lakoe tanyoe. Inan ka tateupeue lewat 15 uroe enteuk, inan ka tateupeue. Meunyoe mantong hati berhati manusia, insya Allah seumayang. Tapi meunyoe aki peuet, nyan dah seumayang. Nyan. Inan ka takalon. Lewat 15 uroe ta-ajak han item, han geutem jeuet seumayang, inan keuh nyan jeuet peurati bak muka geuh nyan. Na panyang biôk peue hana? Gitu. Enteuk kalon-kalon. Dan tanyoe bang lagèe nyan cit. Teukeudi na ureueng pakat lagèe nyan, gèt-gèt geupakat han tatem, ujoe dong bak kaca, na agak-agak tinju. Takalon jih. Geuh nyan. Dah ya? Coba ajak. Teuk lhèe-lhèe uroe sigoe, leueng lé musala lam kama inan. Maghrib, nyang najak maghrib. Lakoe woe lahan ka maghrib, kemudian tamong lam kama manoe. Geutok pintoe kama. Bèk kheun assalamualaikum. WC, bèk kheun assalamualaikum. Dan bèk tamong tanyoe jeuet teungoh manoe. Ikut ni. Bang. Ateuk lheueh manoe enteuk bang tueng seumayang ju, nyan musala ka lheueh lôn leueng lam kama. Ija-ija ka lheueh lôn peuduek inan, ilôn kujak rumoh kak siat. Lagèe nyan, beudôh lé teubiet ju. Bèk na lé rumoh. Sabab kamoe agam, meunyoe hana seumayang, untuk kamoe peuphon seumayang, malèe. Meunyoe na awak nyoe inan. Nyan cit ka tabiat kamoe agam. Kamoe teupeue kamoe salah, tapi untuk peuphon na malèe. Lagèe nyan, bèk na lé tanyoe inan. Meunyoe na aneuk, ngon-ngon aneuk tamè. Mè rumoh kak tanyoe, mè rumoh syedara tanyoe, duek inan siat. Awai dak ka teubiet ka, maghrib-maghrib, oh, ka. Wak peuseulamat lakoe lôn, bang. Peuseulamat lakoe. Lagèe nyan jih. Kan? I kamoe agam enteuk ban teubiet dari lam kama manoe, kadang ka lheueh meutueng seumayang ban kamoe tamong lam kama. Oh ya Allah, musala ka lheueh teuleueng meuhadab keu arah kiblat. Ija ka na inan, bajèe oblong kamoe ka na inan. Tinggai tamong kamoe tamong keunan kamoe sôk bajèe. Keumudian nyang kamoe kalon wie-wie uneuen, meunyoe biet hana awak nyoe kamoe peuphon. Taujoe ju kadang mangat seumayang. Hék that inong geuyue seumayang ka. Taujoe teh ju ilèe. Kadang beureukat biuk. Ma'o jih inoe. Paih cit hana jih inoe. Bismillahirrahmanirrahim. Sengaja lôn seumayang maghrib lhèe rakaat. Allah. Akbar. Selesai kah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nyan lam até kamoe cit ka na. Bèk keuiwoe ilèe inong lôn, bèk keuiwoe ilèe inong lôn. Maliki yaumiddin. Kamoe su batèe luwa. Iwo. Ihdinas siratal mustaqim. Geulubong buka pintoe. Fatihah baca cit. Nyoe ibu-ibu, meunyoe awak nyoe kalon lakoe teungoh seumayang, awak nyoe tamong gobnyan teungoh seumayang, balek u likot. Bèk tamong. Preh lheueh seumayang. Meunan lheueh seumayang, gulong ka seumayang, baru tamong tanyoe. Dan ketika masuk, jangan lagi meucekot-cekot tentang seumayang nyan. Seolah-olah hana teujadi sapeue-sapeue. I kamoe hana ingin awak nyoe ulang-ulang nyan. Akhirnya ini. Bèk enteuk kan puayang-puayang pulok-ulok kamoe lom. Peulom awak nyoe nyang tem puayang kamoe teungoh seumayang, cah hana ju. Allahu Akbar kamoe. Awak nyoe duek abina debat, sie, sie. Mulai seumayang lam keuleuen, lagèe nyoe keu bang, balengget bang, bang. Nyan lheueh seumayang musala bak jumoh awak nyoe meutipèk. Alah sama. Bèk poyang-poyang kamoe. Dah? Itu kami. Gitulah. Teungoh seumayang lakoe tanyoe. Iwoe aneuk beuet. Aneuk tanyoe iwoe beuet. "Mak, ka geuseumayang goe yah, Mak." "Shh. Keujeuet, Mak." Beutôi. Ajak mereka salat, ajak mereka ke majelis taklim. Keupeue? Agar nanti bisa sama-sama di surga Allah. Ibu bapak tuan bandum. Ramadan ni satu bulan yang penuh dengan maghfirah dan ampunan Allah. Bagi siapa yang berjalan di jalan geuplè rahmat lé Allah, insya Allah akan mendapatkan rahmat. Bagi soe mantong nyang jak bak jalan nyang teungoh geuplè ampunan, insya Allah akan diampuni oleh Allah. Nyoe na trép lé, Bu, siteungoh jeuem teuk. Ék mantong awak nyoe deungoe. Nyoe jeuet. Di bulan Ramadan itu, na dua boh watèe kakak abang syaitan paling dekat dengan kita. Paling dekat. Watèe laén toe cit, peulom meunyoe tanyoe syaitan. Nyoe paleng toe. Pertama, di ketika mata uroe cot bak langèt. Cot uroe timang. Sampai poh 2. Nyan toe dak syaitan nyoe. Meunyoe watèe-watèe lagèe nyoe bang tanyoe mantong bak teumpat keureuja, mantong di lahan sawét, mantong tawök seumén, yakin keu awak nyoe teubuka puasa. Peulom nyang ureueng ban-ban meurunoe puasa. Sabab ramé cit lakoe nyoe ban-ban meurunoe puasa. Geuaneuk miet cit. Na nyang siteungoh uroe. Taujoe lé. Teuk meunyoe hak ék tabuka. Geuaneuk miet ju. Rukok cit ka ibloe malam. Na payah bloe lé uroe. Gaya ji. Nyoe awak hana puasa cit ka lagèe nyan ji. Nyoe ulahan keureuja umpama kan. Nyan ié hana geumè uroe pajan cit, lheueh suboh jak intat. Kon peungalaman gok kheun. Biasa lagèe nyan. Meusé blang lagèe nyan cit. Lheueh suboh jak intat ju ié blang. Som yue ateueng. Keujeuet teuga geuh nyang geutarék ateueng, keujeuet teuga. Hana grah pih. Biasa, ya? Jadi, ketika kita bekerja, mantong bak teumpat keureuja, watèe-watèe teungoh lagèe nyan kakak abang, ingat, syaitan akan didaya tanyoe. Kah buka ju leumoh dak kah? Bak kon peulaén. Ikah teungoh ka mita raseuki untuk aneuk peurumoh kah, nyoe tanggong jaweueb kah cit? Nyoe keuwajiban kah? Geupeuwajéb lé Allah Taala bak kah. Meunyoe hana ka meubuka leumoh kah, meunyoe leumoh kah hak ka keureuja, meunyoe hak ka keureuja hana ka teumé péng peukajok keu aneuk peurumoh kah. Kah buka ju. Tuhan maklumi keuadaan kah. Ka Tuhan tapeusalah. Inang geutanyoe wi-wi uneun, wi-wi uneun, dan taculok ju lé lam drom. Buak, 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 tajai. Lheueh nyan meunyeusai tanyoe. Makai kalau bisalah kakak, ya. Nyang glak tanyoe kon nyan, bang. Cit ka ipeusiab ié dari rumoh. Watèe bak teumpat keureuja jieb ié, piep rukok macam gajah guda deumpui pajoh. Watèe woe u rumoh buka cit. Nyan nyang meujahanam dak buet ié. Jahanam. Allahumma laka sumtu cit. Pada manusia, Bang, boleh kita bersembunyi. Tapi malaikat tahu betul perbuatan kita. Ya kan? Watée tanyoe tawoe rumoh leumoh, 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 sapeue han ék sang-sang. Watée taduek lheueh nyoe lheueh kon, malaikat ka laén likot, "Oh, dibaneng nyoe." Ayo. Kalau hana ka hana aju, lagée biasa aju. Peugah ju bak inong nyoe, lôn hana puasa, hana peugabong ngon buka lôn, ka lôn buka awai. Nyoe buka, buka cit. Dah, balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Balik kita ke persoalan dasar. Apa itu? Peue nama? Watée cok uroe. Nyoe makajih abang-abang, kalau bisa. Dak jeuet kalau bisa, nyoe kalau bisa. Di dalam buleuen Ramadhan nyoe kalau bisa libur bekerja. Ramadhan libur. Keu jeuet libur Teungku, nyoe lôn boh gambaran bang, boh lôn boh gambaran. Tuboh tanyoe nyoe bang kon tapakée untuk keureuja 11 buleuen ka. Tajeuet tapeuistirahat meusibuleuen. Jaroe tapakée, gaki tapakée, tuboh tapakée, pikiran tapakée, mata babah tapakée. Sebulan untuk libur jih hanjeuet. 11 buleuen taaniaya tuboh tanyoe untuk tamita ketenangan, tamita kesenangan, tamita harta. Ndakkah kita boleh memberikan waktu kepada dia itu beristirahat meusibuleuen? Sayang tanyoe. Tuboh tanyoe nyoe meunyoe jeuet iteunak cit ka iteunak tanyoe. Mah hana bisa iteunak sabab tanyoe. Man tuboh tanyoe, tanyoe, tuboh tanyoe, pakri teunak tuboh tanyoe. Kon lagée nyan. Oh, lôn Teungku hana bisa lôn libur keureuja lam puasa Teungku. Meunyoe lôn libur lam puasa, peue lôn jok beulanja aneuk lôn? Peue lôn jok beulanja inong lôn? Pat lôn cok péng? Lagée nyoe sebenarnya bang, yo. Nyoe na cara bak lôn saboh. Ada cara sama saya satu. Puasa tanyoe hana payah keureuja, tapi péng na. Beulanja na. Tapi nyoe untuk puasa ukeue, puasa nyoe hai patéh lé. Nyoe nam uroe teuk sagai. Malam uroe raya singoh atau malam Ramadhan nyoe phon Ramadhan nyoe singoh, bloe ju céléng iték saboh. Turi céléng iték. Céléng bebek. Wek, wek. Bebek. Céléng bebek. Igob iploh céléng, itanyoe bloe céléng. Tuléh ju bak céléng nyang spidol permanen. Céléng Ramadhan. Pasoe. Peuwajéb bak tanyoe 10 rubée siuroe. Wajéb. Hanjeuet han. Peuwajéb. Nyoe uroe nyoe na raseuki tanyoe umpamai 200, cok péng 50 pasoe ju keunan, kolom kalender 5 uroe. Sabab 10 rubée siuroe. Berarti gohlom lewat 5 uroe kiban Teungku. Watée tanyoe gohlom lewat 5 uroe, berarti céléng teuutang bak tanyoe. Meunyoe ka lewat 5 uroe nyan Teungku, berarti gohlom tapasoe kiban, berarti tanyoe teuutang bak céléng. Sigoe-goe tanyoe mutang bak céléng, sigoe-goe céléng mutang bak tanyoe. Beulagée nyan jih. 10 rubée siuroe. Dan peugah bak inong tanyoe, nyoe céléng, nyoe céléng Ramadhan. Bék buka sigohlom trok Ramadhan. Apapun yang terjadi dalam rumoh tangga tanyoe, bék buka. Bék pok. Walaupun maté lôn, meunyoe gohlom trok buleuen Ramadhan, bék buka. Keucuali maté kah. Ma meunyoe maté lôn, keu jeuet ma jeuet buka. Lôn meunyoe maté kah hana peureulée lé péng lôn. Lôn cit kah nyang peureulée lôn. Bungkak nyoe, kah mandum. Ya, jih. Dah. Sibuleuen sithon 360 uroe. Dan pakat ngon inong nyoe, ikah meunyoe na leubeh-leubeh bloe eungkot ka culok jih keunoe, bék kapreh lôn dong. Ma ikah hana payah colom kalender, lôn payah kolom kalender, payah kolom kalender nyoe, kolom kalender. Ibu bapak kan, sithon 360 uroe, tanpa kita sadari abang setahun itu sampai, ka na péng 3 juta 600. Na pasoe lé inong tanyoe kadang biuk, na tanyoe leubeh-leubeh kadang tapasoe sigoe-goe. Na pasoe leubeh. Watée tabuka eunteuk kadang na péng 4 juta atau 4 juta seungoh. Mangat that. Malam mak meugang ukeue, meugang puasa ukeue, sigohlom tamong puasa. Hôi ju inong tanyoe. Na kaduek. Na dek, na dek, ni duek. Katok ulée biuk, anco dak u kah. Peue bang? Potong bebek angsa tanyoe malam nyoe. Dah? Kah mat badan lôn mat ulée. Bismillahirrahmanirrahim. Teubiet péng. Tabu péng nan. Tinggai peusaho, tinggai bileueng. Cilat lidah. Ban tabileueng na péng 4 juta 500. Peugah jih bak inong tanyoe. Nyoe lôn pulang bak kah untuk beulanja Ramadhan. Bék kaganggu lé lôn. Lôn keuneuk ibadat. Puasa nyoe reuncana lôn hana kukeureuja. Keuneuk puasa beupeunoh. Sabab puasa likot meusiwoe tan kupuasa. Nyoe puasa nyoe keuneuk kupeupeunoh. Lôn keuneuk jak tarawih. Lôn keuneuk mangat. Nyoe péng 4 juta 800 lôn jok bak kah, lôn nyang lôn teupeue seupôt uroe Samsu Black saboh. Enteuk bék hana nyan, meunyoe hana nyan pih hanco cit tanyoe. Ya kan? Ilôn nyang lôn teupeue Samsu Black saboh. Jok bak inong. Nyoe meunyoe ka tajok beulanja bak inong tanyoe lagée nyoe bang kakak ibu, terutama tanyoe abang-abang, adik-adik. Lôn yakin dak taéh di rumoh teutap inong tanyoe hana beungéh. Pakon? Beulanja na. Ibu-ibu, meunyoe geutem jok lé lakoe tanyoe lagée nyoe bak ibu-ibu untuk beulanja, lakoe tanyoe hana keureuja lam puasa, éh-éh di rumoh, na beungéh awak nyoe? Ha, na deungoe? Hana. Kami tak marah. Biar kami yang capek cari belanja, jak belanja bak keudè, jak meukat moto, kamoe nyang sibuk, kamoe nyang bak dapu, kamoe nyang peusie eungkôt, kamoe mandum, jeuet kamoe hana masalah. Nyang pokok jih, na péng. Tapi kalau seandainya péng tan, lakoe teungeut, ma hana beungéh kamoe, mangka not ék wateuh. Nyan sagai. Itu aja. Coba kalau kayak gini, aman. Sebab bang, rata-rata tanyoe bang, hampir 75% karu lam rumoh tangga lam buleuen Ramadhan nyoe tok disebabkan oleh belanja. Ka nyan kan? Belanja. Jadi, nyan ilée takop. Mangat bék karu. Sapat. Pasoe. 10 ribée siuroe. Tapi untuk puasa ukeue, puasa nyoe hai patéh lé. Ingat toh? Meunyoe 6 uroe teuk sagai, tabloe céléng. 60. Malah meugang tahu inong tanyoe, banyak. Tapi yang sang nyoe. Tabuka 60. Nyoe beulanja untuk puasa, bék ka ganggu lé lôn. Ilôn keuneuk ibadat. Nak puasa, nak tarawih, nyan 60 ribée. Nyang kompeng cok, iték nyan bak jumoh nyang peuduek lé inong. Ha kan? Hana cocok lé jinoe. Lagée nyan. Jadi maka jih kan untuk puasa ukeue. Hék man, tapi cok paksa. Di ketika tapaksa, bahagia kita di kemudian hari. Insya Allah. Mangat nyoe. Kalau keluarga ubit rasa lôn kakak abang nyoe 10 ribée siuroe ka sép péng. 10 ribée siuroe tapeusapat, na meuteumé péng 3 juta 600 atau 4 juta, udah cukup untuk belanja kita dalam bulan Ramadan. Bajée aneuk miet kiban Teungku? Pat kumita bajée aneuk miet Teungku? Mudah. 25 puasa jak bak toke. Toke sawét. Tengok na bak sawét BO ka? Lôn peureulée péng bang 2 juta seungoh. Meunyoe hana bang jok, gudang kutot. Lheueh uroe raya teungoh bayeue. Nyang nyoe keureuja han cit. Taistirahat kan siat. Sebab geuh nyoe bang, kalau seandai jih hana tapeugét lagée nyoe, gersang batin kita. Tak tenang hati kita. Hana mangat pikiran tanyoe. Adak taibadat hana mangat. Sebab pakon? Hana. Tanyoe péng hana tapeusapat lagée nyan, péng uroe-uroe tamita, uroe-uroe tamita. Nyan tarawéh hana timang tanyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Singoh ho kukeureuja pat kucok péng, nyoe inong ka tincu aju abah hai. Nyoe péng doa samadiyah gohlom cit, kemudian péng kunut gohlom cit, péng reupée meuseujid gohlom cit, nyoe pat kucok ya Allah. Keureuja, pat takeureuja. Nyoe bak lam tarawéh, bak keureuja teuingat. Nyoe meunyoe ka model lagée nyoe bang, beungéh tanyoe bagah, keu imum beungéh tanyoe. Meulét teungku imum baca Fatihah biôk nyang ka ilap tanyoe. Ih, teungku nyoe pi lansam sampoh. Teungku laén pih han item dong, keujeuet gobnyan sabe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malam singoh maté han kuteubiet lé keunoe. Icah nyoe pakon? Karena pikiran nyoe hana mangat. Tapi kalau seandai lagée jih bunoe. Taraweh tanyoe cit ka real, beulanja tanyoe ka na, singoh beungoh santai, taraweh dak teuh hana masalah. Allahu Akbar. Bahkan leubeh mangat bak masjid daripada di rumoh. Teunang dalam pikiran. Lheueh woe di masjid, lheueh woe di meunasah, lheueh taraweh, hana tawoe ju rumoh. Taduek ngon-ngon tanyoe siat piep rukok. Peuhabéh ju rukok nyan, ata singoh beungoh cit ka na laén. Mangat that. Tinggai keu sawu nong dua bak. Ata meunyoe lhée bak pih hai tatarék tantu sawu. Keu o tanyoe keu o. Samsu blek peuet bak tatarék sawu. Kon rok idong teubiet asap, rok linyum. Ha? Geuh nyan. Dah. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu dah ya. Itu yang pertama. Syaitan paling dekat dengan kita ketika matahari cot itu. Yang kedua, syaitan paling toe ngon tanyoe watée ka neuk-neuk toe, toe watée meubuka puasa. Mong minét teuk keuneuk meubuka, 3 minét teuk keuneuk meubuka, nyan toe that syaitan ngon tanyoe. Ci kalon bang watée nyan. Deuk tanyoe hana lé, grah tanyoe hana lé, tapi mata tanyoe siat-at bak jeuem. Sang i luwa ka seupôt that ka nyoe jeuem pi gohlom trok lom sang. I luwa seupôt. Isah lam até syaitan peue? Ta'jilul fitri. Sunnah tanyoe menyegerakan berbuka. Ka trok watée ka meubuka aju, bagah ka meubuka, bagah le pahala. Treb ka meubuka, mit pahala. Ji buka lebih cepat, lebih baik. Ka meubuka aju, meubuka aju, meubuka aju. Nang geutanyoe tatueng bak dapu, tanyoe bak dapu cit ka glah nyoe kan. Kalon jih, kalon nyoe, iboh timon, kalon kamoe mak. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Siteungoh minét gohlom jinom mata uroe, gohlom terbenamnya matahari, belum sampai waktunya berbuka, tameubuka, bateue puasa tanyoe, bang. Ingat ya, sabar sikit. Sebab inoe ipeubudoh selera makan, ipeukarat-karat tanyoe. Ipeubagah-bagah. Maka ici kalon ureueng meunyoe ka itamong lam rumoh, meunyoe poh-poh 6 ka tamong lam rumoh, poh 6.30 ka tamong lam rumoh, nyan hana buet na. Dong, duek, keunan duek. Nyang piep rukok santu cabot ju rukok santu, kemudian giling-giling ju bak aleue inan peuleumik na. Peuteubiet bakong, giling ju inan. Picék-picék ju ilée. Nyan wi-wi uni teubiet bakong, sadup panyang bakong teubiet. Kuran bakong sadup. Koh, koh. Nyoe keupeue? Sigoe tarek beujab. Bék na halangan sapeue pih. Bék meuka tatot eunteuk kreueh sagoe nyoe, kreueh sagoe jih, hana mangat sagoe nyoe, picék sagoe jih, picék. Hana payah lé meunyoe, meunyoe ka tagiléng lé nyoe pat kreueh lom. Ukuran apui rukok u sampéng iplueng. Ha kan? Asap geuasap keureuta apui. Kon nyan peureulée tanyoe. Nyoe ipeubeudôh selera makan tanyoe. Jak bak dapu takalon jih paih, takalon nyoe paih, takalon nyoe paih, takalon jih paih. Kheun bak inong tanyoe lom. "Eh, kuah ulée eungkôt nyoe pat ka peuduek. Nyang tabloe nyoe." Meunyoe ka lheueh teuma bu bang ka peuteubiet ju, tapeutigoe ju inoe. Tasawon teuh hai tapajoh lé. Teungoh cekatan. Ka. Inoe keuh ipeubeudôh selera makan tanyoe. "Oh, nyoe Teungku nyang lôn pajoh kon haleue Teungku." Beutôi. Tapi syaitan punya tujuan lain. Meunyoe habéh tapajoh, meunyoe le tapajoh, bang, tujuan jih peue? Jangankan taraweh, magrib hai tabeudôh lé teuh. Bak meunyoe ka troe dah hana lé. Bismillahirrahmanirrahim. Deket bunga, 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 bunga. Iboh timon, deuh aneuk tok oi, tron. Bunga, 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 bunga. Ka peuduek nyan habéh nyan, kemudian tulak ngon idin cok bororum tarék rukok. 12 jaroe tameu'en. Rukok siblah, kué siblah. Nyoe pokok i bororum kap asap iteubiet, bororum kap asap iteubiet. Rukok. Itanyoe nyan nyang paleng mangat tanyoe. Asap rok idong, rok babah iteubiet pajoh-pajoh. Nyan meunyoe ka lheueh tapajoh dah na lé, meunyoe hana kontrol. Até meugreuep nyang kakak ibu, kon angén lé iteubiet. Bororum ka iteubiet lom. Punoh, meunyoe ka lagée nyoe ceurita tanyoe buka, nyan hana peulumpo lé jak bak taraweh. Duek ateueh kurusi ka lagée nyoe. Nyan meunyoe ka lagée nyoe duek hana lé nyang. Hana meutukui lé. Ka lagée nyoe. Nyan asap rukok hana ék proh lé. Huh, huh, huh. Huh, hui. Meunyoe ka model lagée nyoe ka hana lé nyan. Nyan hana lé. Nyan teutap teungeut ilakée. Makanya abang-abang tuan bandum, berbuka puasa itu santai saja. Slow. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di malam Lailatul Qadar nyan, kakak, di malam Ramadan itu ada satu malam disebut dengan Lailatul Qadar. Malam yang paling mulia dari seluruh malam. Termasuk Lailatul Qadar nyoe malam mulia, yang paling mulia dibandingkan malam nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban nyoe mulia. Di malam nisfu Sya'ban itu Allah memandang, menilik, memperhatikan hamba zahir dan batinnya. Kemudian Allah memberikan ampunan kepada mereka. Tapi malam Lailatul Qadar, malam lebih baik daripada nisfu Sya'ban. Ha, malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nyoe, ibu bapak, soe nyang meuteumé ibadah malam nyan, walaupun han deuh takalon bak kayèe sujud, walaupun han deuh takalon peristiwa Lailatul Qadar, tetap pahalanya diberikan oleh Allah sama dengan ibadah 1000 bulan. Hana musti tadong, meurat tapiôh, tadong, taduek, na bri sujud bak ru, bri sujud bak jih. Hana payah, lam rumoh, lam kama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bak watèe nyan Lailatul Qadar. Han deuh takalon, tetap salawat kita diberikan pahala sama lagèe si, padum? 1000 buleuen. Oh, 1000 buleuen, 1000 bulan kan? 1000 bulan. 1000 bulan itu berapa? 84 tahun 3 bulan. Lagèe nyan. Hana meusti tapreh. Teungku, Lailatul Qadar nyan Teungku, peue meusti teungku-teungku dong meuteumé? Ha, hana teuntèe cit. Apa meusti bak abu-abu? Gohlom teuntèe cit. Peue meusti bak ureueng-ureueng malém? Hana teuntèe cit. Kadang bisa tanyoe nyang biasa-biasa mantong. Siapa yang Allah kehendaki tetap akan Allah berikan. Ingat, nyang sujud nyan abang kakak, roh an-nabas, roh pepohonan. Maka iya na nyang bak kayèe sampéng rumoh tanyoe hantom tadeungoe karu. Pajan sujud, hana karu-karu goh, hana geuloh-geuloh seng lôn, hana geuloh-geuloh ubông. Tapi peugah kan meunyoe malam Lailatul Qadar kan tiep-tiep puasa sabe Lailatul Qadar. Ilôn bak rambot sibak paih ateueh bubông, meunyoe isujud teutap abéh rumoh. Adak ho isujud rumoh. Isujud blah deh rumoh kak, isujud blah noe rumoh lôn. Isujud blah noe umpung iték, isujud blah noe umpung manok. Nyan ho isujud. Tapi dub nan treb ka umpung manok, dub nan treb ka rumoh. Hana geuloh sapeue, pak cit isujud. Padahai hana isujud. Yang sujud itu bukan pohonnya, rohnya itu yang sujud. Roh an-nabas, roh tumbuh-tumbuhan itu tu sujud. Cuman, bagi hamba-hamba yang dipilih oleh Allah untuk dinampakkan itu sujud, geupeudeuh lé Allah bak hamba-hamba yang terpilih mantong nyang bak kayèe nyan sujud. Lagèe nyan, Teungku, kalau seandai jih singoh lôn terpilih, Teungku, kadang geupiléh lé Allah puasa nyoe singoh. Meuteumé kadang lôn kalon bak kayèe sujud, peue meusti lôn baca, Teungku? Pertanyaan yang mantap. Singoh kakak ibu soe teupeue kadang kakak abang meutuwah tuboh. Meuteumé kalon Lailatul Qadar. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.